Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga barapowasa, manga dato ago manga bai, di tano di pagaminaminan ko Allah a tarimaan o Allah so manga powasa tano, nago lkaan iyan rktano so manga to, lkaan iyan rktano so toroan a makapopoon sii rkaniyan a Allah, go so madadalm a limo sii ko manga langit iyan nago so lopa iyan na pakadaklan tano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Pamangnin tano ron pn a so pngasasakit rktano na pamakabagr siran o Allah. Go so kikarargnan rktano ko pitibarangan a awid a akal na taman sii ko kakoyagan sii sa giyangkaya masa a kasosogatan o tiyoba na pamakalowagan o Allah subhanahu wa ta'ala so siran oto a kikarargnan. Manga oripn o Allah, imanto a kagagawii sangkaya alongan a Salasa a minipantag sii sa giyangkaya May 5, 2020, a ika-12 sii sangkaya Ramadan, sangkaya ragon a 1441 ko Hijriya. Imanto manga oripn o Allah, na live a giyangkaya di tano di kampipitiyarai, na pamangnin tano ko Allah a so mapndirogod tano sii na pakambarakatan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Ay imanto a gogodn tano sa makampt na so mipantag ko, aya maana niyan na andamanaya i kapakasold tano ko sorga, rakhs o manga pamilya tano. Giyanan i pipaporoan a ontong a mala o oripn o Allah a makasold ko sorga na pd iyan so pamilya niyan. Pd iyan si karoma niyan, pd iyan so manga wata iyan, na pd iyan so manga loks iyan. Giyanan i pipaporoan a maporo a pangkatan ko kapakasold sa sorga. Sabap sa madakl a pakasold mambo sa sorga na di niyan mipagpda so karoma niyan. Pakasorga so mama, na pkanaraka so babay. Odi na aya miyakasorga na so babay, na miyakanaraka so mama a darodopa iyan. Na odi na miyakasorga siran a darodopa, na minibgak so manga wata iran. Na adn pn a pakasorga so wata, na aya di pakasorga so loks. So aya kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala na langon dn makasorga so isa ka pamilya. Aya karina san na so kiyatharoa on o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratut Tahrim, a ayat a ika-6, a miyananawag so Allah subhanahu wa ta'ala sii ko miyamaratiyaya, pitharo o Allah, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, waquduhan nasu wal hijara. Alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Maana niyan na hay so miyamaratiyaya, Na lidas niyo so manga ginawa niyo ko apoy ko naraka Jahannam, na praksn iyo so manga pamilya niyo. Allahu Akbar. Aya maana niyan na aya dn a kabaya o Allah na di tano makablablag ago so manga pamilya tano. Ya ayyuhalladhina amanu, hay so langon o miyaratiyaya, qu anfusakum, na lidas niyo so manga ginawa niyo, wa ahlikum, na go so manga pamilya niyo, nara, sii ko aya maana niyan na apoy ko naraka. Waquduhan nasu, aya ipkdg iyan na manga manosiya. Aya maana niyan na aya itagon o naraka na manga manosiya. Wal hijara, nago ipkdg iyan pn so manga lakongan. Alaiha malaikatun, pakitotonggoan skaniyan o Allah ko manga malaikat. Ghiladhun, manga rarangit, shidadun, manga bbagr. La ya'sunallaha ma amarahum. Na di iran sangkaan so Allah ko nganin a inisogo iyan kiran. Maana sadn sa inisogo kiran o Allah, na da dn a ba iran on, aya maana niyan na sangkaa, ka itoman iran dn langon a giyangkoto a sogoan kiran o Allah ko kasiksa sii ko manga taw a pmakanaraka. Wa yaf'aluna ma yu'marun, na di iran di nggalbkn so sadn sa inisogo kiran. Giyanan manga oripn o Allah, na giyangkoto a kabasa tano, aya isa ko miyasabot sa giyangkanan a ayat, mapiya i para sa ayat, ago maporo a ongangen o Allah subhanahu wa ta'ala, na tiyawag tano niyan sa di tano niyan pakapmblablagn sa kapakasold tano ko sorga. Na ino tano pn mambo a makamblablg ka sii, aya maana niyan na minisabap ko manga ginawa tano. Ngkaino oto, na datar angkaya powasa, adn a pamilya, so sabaad na di mamowasa, na so sabaad na di ppowasa. Na samanoto, na datar o pphaplayan iran ko Allah, makamblablag siran sii sa alongan a maori. Na lomindong tano ko Allah o ba tano makamblablag ago so manga pamilya tano. Sa aya dn panabnaran tano na langolangon tano dn makasorga. Makasorga so ama, makasorga so ina, makasorga so manga wata, ka langolangon iran, na makasorga so manga loks iran a mbalabala, na taman sa kibabaling kiran na mamakasorga pn. Na giyanan i maporo a pangkatan ko kapakasorga. Na aya lalan roo na giyangkoto a kasisiyapa. Sisiyapa tano, anda dn i kaganap o wata, aya maana niyan na 7 ragon na isogo on so sambayang, na maganap a 10 ragon na ipraneg on so sambayang, na so pamilya na psisigiya siran mamagamal, so pamilya na aya maana niyan na pmagoyata siran ko simba ko Allah subhanahu wa ta'ala, na psisiyapa siran. Sa aya mbaloyin iran, aya maana niyan na apta iran a pamilya na so agama tano a agama Islam, ba apiya so manga engineer kiran, pakapmagiskolaan ko manga wata, na da on pakibgakn so agama. Piyakapag-engineer na aya maana niyan na mala i sowa ko agama Islam, odi na engineer a makalalangag sa Qur'an, odi na abogado a makalalangag sa Qur'an, odi na doktor a datar oto mambo a miyakaalim, na go so manga salakaw san. Aya importante na apiya antonaa i miyakurso o manga wata, na sisii kiran dn so paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i di iran kapakapmblablag. Inibala on o Allah subhanahu wa ta'ala a amay ko makaoma taw sa alongan a maori, na kagiya miyakabgay dn sa warning sii sa doniya, sa aya maana niyan na so pamilya, na kailangan kiran a di siran pmblablag sii ko lalan ko kapakasorga, na makaoma taw sa alongan a maori, na sa da paratiyaya sii ko Allah, a da siran, aya maana niyan na sisiyapa, na da siran panagontaman ko kapagagama, ka miyatmbang so sabaad ko aya maana niyan na oraligan ka doniya, na pitharo o Allah sii sa Qur'an, "Fa idha ja'atis sakhah, yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi." Aya maana niyan na anda dn i kapakatalingoma o alongan a maori, makatalingoma so pitaman-tamanan a masopit, nago piyakalklk a khaolawla, na sangkoto a gawii na palagoyan dn o taw so pagari niyan. Aya maana niyan na apiya domimbng ko naraka so pagari niyan na da dn a labot iyan on. Wa ummihi, nago palagoyan dn o taw si ina iyan. A giyoto so miyarasay ron sa kinikiritan on na taman sa kiyasokod iyan. Na palagoyan dn o taw si ina iyan, na palagoyan dn o taw si ama iyan, na palagoyan dn angkoto a taw so karoma niyan, na aya kaposposan na palagoyan iyan dn so manga wata iyan, onga o poso iyan, na asar a di maolog sangkoto a naraka, na apiya langon on miyaolog angkoto a miyangaaloy. Fa idha ja'atis sakhah, yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Anda dn i kapakatalingoma o alongan a maori. Aya maana niyan na kasandngan dn o manga taw a giyangkoto a kasopit angkoto a masa. Na aya maana niyan na palagoyan dn o taw so pagari niyan, nago palagoyan iyan si ina iyan, na palagoyan iyan si ama iyan, na palagoyan iyan dn si darodopa iyan a iniplngan iyan sa gagaw, na aya kaposposan na palagoyan iyan si wata iyan sa kalk iyan bo sa o ba skaniyan maolog sangkoto a lagindg o naraka Jahannam, na da dn a ba niyan kiran labot, apiya siran on miyatalonton langon, na asar a di skaniyan on maolog. Samanoto manga oripn o Allah, na giyanan i pmangnin tano ko Allah a di oto manggolawla sa sii sa alongan a maori, na di tano makatatalikoda. Di tano roo makapepalagoya ago so manga pamilya tano. Sa aya maana niyan na maisaisa tano roo, nago makanggiginawai tano roo, sabap ko kiyapanagontaman tano magamal sangkaya doniya, na makasold tano ko sorga. Mapd tano so manga pamilya tano, na misiringana tano so manga mu'minin, nago misiringana tano so manga nabi ago so manga rasul, sa insha Allah na sompatan tano bo i sii ko aya maana niyan na pepemakatalingoma a programa tano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.